ibura kimaze jewe ndakwereka aca umugani mu kirundi bati uja kumira urukoba asezerana n'umuhogo. Nta soni kwiki mugomba kujyana kandi muvukana abaye mwige wagize nabi ntiwaremye inzara ntawe igashora. ntitwabirondera abana bacu ariko gamana nikiyuko inagukoreye kugira ngo umugabo wibura kimaze. nawe ndagwe gasopo yanyu uri hose urukundo nagukunze njyewe ubonye yuko wanyishura uza n'undi mukobwa kuri icyo gihe wonyereka. Zaraye mahera. Zaraye mahera. Zaraye mahera. Nani atwara wenyine? Nuya atwara wenyine. Nuko atwara wenyine. Nenda ndiyo ngiye. Ugenda. Kaza kubona naho ndagutanga. Numvana ha. Kaza kubona naho ndagutanga. Genda giye. Numvana ha. Je nkora ivyo shaka nk'umuntu w'umugabo mu rugo. Nkora ivyo shaka. Kuko ndi umugabo mu rugo. Ugurishe byose amaguragiye. Twe n'abantu dusigiye. None sivyo wanje. Ivyo wawe nitwabirondera abana bacu byabaye ibyaye kuva ryari twabirondera abana bacu ariko gamana nikiyuko inagukoreye kugira ngo umugabo wimbura kimazi nyine je ndimbura kimazi ndakwereke papa nasoni gukubita mama ziba waruzingo kuruzo yabona Ma habaye iki? Mama. Mama. Mama byakagenze. Mama yabaye. Je nukuri uranzi ko mwasize ngaho nariko ndakubura cyambona barasohotse ko baragwana ariko je naguma numva bukaguma avuga ibintu yagurishije bamaguma avuga ngo abana je rero cyambona batangiye kugwana none cyo nirukanja guhamagara yiri sinzire ko byabaye nuko utazire ikintu cambabaje rero yari yicaye hajya ndamuhamagara aze kubangurukanya yandavye nk'igisitati niyo wabyumvise harera kaza uraraba ndamukora ndamukubita uraza kubiraba kamureka adepagasi nose yibagiye yuko agatuga tekeyama nimene imvo nyamukuru zatumye ndabahamagarira ngaha nimvo izi zibiri ni ubuhumbu
umutekano n'ubusuma bwabaye ndase ngaha iwacu mu hagacimbiri kacu. Byari abajejwe amagara y'abantu baraje ngaha basanga abana batwara inda ku mashuri z'ishushu nibo beshi. Bagiye gupima basanga ngaha niho hantu hambere hari abantu bagwaye umugera. Ikitibagiwe coco n'ubusuma. Ariko dufise abasore b'injyamunyu. Ariko nta vyinshi nobivugako. Reka nabo ndabaha ijambo. tugira amahoro. Ama murakoze kuma ijambo. Baca umugani mu Kirundi bati uja kumira urukoba asezerana n'umuhogo, kandi ushaka urume yisoba imbere. Umviriza ndababwire, jongeje umutekano ngaha. Umuntu tuzosana gufata kandi igihe cy'isaha 2 z'ijoro ari kumwe n'umukobwa, ari umuhungu n'umukobwa bari mu nkundu z'ibitoki, bari mu myaba, bari mu rukerero, tuzobakubita bwa nzoka. Ikibagiweho ibisuma by'imirima bikaniga abantu, bigatobora inzu z'abandi. Nimwigira ngo mwarananiranye. Bavuga bati n'umunyi wo kunzira aravugwa. Abandanye bo tugira amahoro. Niyo kutasha amasaha habaye iki? Mwige wagize nabi ntiwaremye inzara ntawe igashonje. ariko niyo nahugiye umenye yuko umutwe utagira ubwenge uruhisha amaguru. Ariko gwashikiye umugabo ntagwima umunira. Ngende nibiki wari hari ingeze abantu bane uziriye wenyene. Mvako ndakuve ko wirije abantu inzara niyo ndandende ya wofise ngufi.